Ben déjà, الحمد لله, ça fait une médaille de plus pour l'Algérie, je suis content. J'ai fait une bonne course, c'est pas. Je pense que j'ai fait ce que je devais sur cette finale. J'ai bien respecté les consignes. Je suis à quelques dixièmes de mon meilleur temps, donc c'est très satisfaisant. Encore une médaille après la médaille d'or d'hier, c'est toujours très bon à prendre. اليوم راني فرحان بهذا التتويج. ما تنساوش بلي هذا التتويج جاء بعد فترة صعيبه، فترة طويلة وين je suis passé par des moments très très difficiles، وين je pensais même à abandonner، je pensais même à arrêter la natation. كما يقول لك، ما يخفالكمش بلي في الالعاب البحر الابيض المتوسط وين كنت le plus médaillé في les Jeux، avec une médaille d'or et une médaille d'argent، avec un temps mondial de quatrième performance mondiale.